We're in a race against time to beat the virus, and we must all Mamrendu, i bas tanggal 26 Agustus enda, hari ulang tahun Mamre si pe-27 tahunken. Erpengarapen kita gelah rikutken bahan temata pe i bas minggu enda. Totokenndu kami kerina Mamrendu, baik kam Moria kami, Saitun kami, bage pe anak-anak kami Permata ras KKR, jadi bapa si erkemalangen man Tuhan. Mari kerina senina Mamre i japa pe kita ringan, sicidahken motonta, Mamre erdiate, Mamre erpemere. Sisikapken pusuhta, iundang kami kam alu mehamat kerina. Tedis kita sipuji Tuhan arah lagunta, Bangkit, Serukan Nama Yesus. Sambil bertepuk tangan, semangat kita, cirem kita. Sisalamen kam, sapi-sapi kam sebelahndu, kataken, "Selamat hari Minggu," sitotoken Mamrenta gelah erkemalangen man Tuhan. Bangkit, serukan nama Yesus, siendeken radu ras kita kerina. Bangkit, serukan nama Yesus. Maju, nyatakan kuasa-Nya. Kita buat iblis gemetar. Kita buat iblis gemetar. Kalahkan Yesus. Dalam pengarapen kita, gelar Tuhan si permuliaken i bas kegeluhenta. Mari senina Mamre, jadi kam Mamre si erkemalangen man Tuhan. Kataken, i bas jabu kam jadi imam, Mamre kami kerinana. Bangkit, serukan nama Yesus. Bangkit, serukan nama Yesus. Amin. Maju, nyatakan kuasa-Nya. Kita buat iblis. Amin. Kalahkan tipu dayanya dengan kuasa nama-Nya. Yesus luar biasa. Nama Yesus, menara yang kuat. Nama Yesus, kota benteng yang teguh. Nama Yesus, kalahkan semua musuh. Nama Yesus, Dia. Nama Yesus menara yang kuat, kita kata sekali lagi refnya. Nama Yesus menara yang kuat. Nama Yesus menara yang kuat. Nama Yesus kota benteng yang teguh. Nama Yesus kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas. Nama Yesus di atas segalanya. Nama Yesus di atas. Lagi katakan, nama Yesus di atas segalanya. Nama Yesus di atas segalanya. Tuduhken keriahen ukurta, tepuk tangan man Tuhan. Bapa nande. Iya. Alu mehamat, enggo banci kam kundul, bujur. Ya, Bapa Nande, saudara-saudara yang terkasih oleh Yesus Kristus, pujian ini mengatakan kekuatan kita ada di dalam Tuhan. Ada amin? Ya, jikalau kita menghadapi masalah, problem, ya, kita serahkan, kita berseru kepada Tuhan bahwa Tuhan itu yang akan memberikan kekuatan kepada kita. Amin. Untuk itu kita akan pujian dengan sungguh-sungguh, kekuatan di hidupku. Kekuatan di hidupku, kudapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku. Berseru, berseru, berharap dalam. Kita angkat pujian ini, kekuatan di hidupku. Kekuatan hidupku, kudapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku. Berseru, berharap dalam Yesus. Mari kita katakan, "Ajaib Kau, Tuhan." Ajaib Kau, Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak kita itu selalu kepada Tuhan. Jikalau kita menghadapi masalah, problema, mari kita serahkan kepada Tuhan. Kita berseru kepada Tuhan. Dia yang akan menjawab semua. Dia akan memberikan kekuatan kepada kita. Kita angkat pujian ini sekali lagi, Kekuatan di Hidupku. Kekuatan di hidupku, kudapat dalam Yesus. Ia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku. Berseru, berharap dalam Yesus. Katakan, "Ajaib Kau, Tuhan." Ajaib Kau, Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak akan goyah. Tak akan goyah selamanya. Tak akan goyah selamanya. Tak akan goyah selamanya, sekali lagi. Tak akan goyah selamanya. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktianta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari si reh enda. Runggun, gereja enggo ngaloken persembahan persepuluhen, persembahan pengataken bujur, persembahan kerja rani ras janji iman. Bagi si enggo tersena gelarna i teruh enda, ntah pe i momo, e maka adi lit kesalahen penulisen, angka ntah pe nominal banci pesehndu ku bendahara ntah pe ku pertua diaken sektor, segelah banci ikoreksi kami. Bujur arah persembahen si enggo endeskenndu, Tuhan Yesus si masu-masu. Berita Koinonia, jadwal PJJ 6 sektor dari tanggal 21 Agustus 2022 sampai 27 Agustus 2022 enggo tertera i momonta. Mari sibuat bagianta. Bage pe jadwal PA Mamre gabungen ibuat Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 19.00. Tuan rumahna sektor Roma ras sektor Epesus. Man kam Mamre kami, ula kam sitading-tadingen. Bage pe jadwal PA Saitun tanggal 21 Agustus 2022, enda pe ilakuken secara gabungan, enda sebagai tuan rumah Karo Juan Pandia, pembimbingna Pendeta Andreas Brahmana. Diakonia, berita ngapuli, Kebaktian ngapuli senina turangta keluarga Donita Surbakti ilakoken i bas wari Senin tanggal 29 Agustus 2022 jam 8.30 malam ntah pe jam 7 malam melalui virtual Zoom. Mari kita jemaat untuk mengambil bagian dalam ibadah ngapulita. Berita sekretariat, sidang Majelis Runggun ilakoken i bas wari Minggu, 28 Agustus 2022, jam 7 malam melalui virtual Zoom. Bage pe sermon rutin ibahan i bas wari Minggu, 21 Agustus 2022, melalui virtual Zoom. Menindaklanjuti hasil sosialisasi sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, e maka silakuken pengisian formulir pendataan minat pelayanan. Formulir enda ibagiken i bas wari Minggu. Selain formulir, maka ibagiken kami Google Form melalui grup WA. Jemaat hanya mengisi sekali saja melalui formulir ntah pe Google Form. Enda lembar minat pelayanan nanti bagiken kami di sektor ibadah wari enda, minggu enda, gelah banci kumpulken wari enda. Untuk sektor yang tidak ikut kebaktian, banci diisi melalui Google Form yang akan di-share. Runggun Gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe selamat ulang tahun perjabun man bandu, senina turangta si merayakan ulang tahunna i bas tanggal 14 Agustus 2022 seh 20 Agustus 2022. Alu ertambahna usia ketubuhen bage pe usia perjabunndu kerina, maka ertambah-tambah ka pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Dibata si tetap si masu-masu kam. Enda me penekanan momo man banta, bujur mari bengket kita ku kebaktin. Turang ras senina i bas kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre. Si mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna petangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata, seh maka kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere, si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari rende kita arah Kitab Ende-enden 339, bait 1 ras bait si peteluken. Wari meriah jumpa ras Dibata, Ia melala ndube dahinta, nembah man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe iakap si njayamsa, geluhta pe iakap si njayamsa. si nasa ia empuna, si desken bana ukur ras geluhta. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe iakap si njayamsa, geluhta pe iakap si njayamsa. Kebaktin Minggu Mamre enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si nepa manusia sentudu ras tempasna. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invocatio Kuan-kuanen 20 ayat 7. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 350, siendeken bait 1 ras 2, Kelengi Kebenaren. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan, lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Man bandu perpulungen banci kam kundul. Kinata kerna kinilangasupen i bas ndalanken pedah Dibata, enda kari sibacaken secara responsoria man bandu Mamre, maka inindu kari bagindu. Turang ras senina, alu perkuah ate Dibata, Ia enggo nehken padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa e i tengah-tengah geluhta, paksa teneng sibenaken. Dibata enggo mereken tanggung jabap si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa nandangi pendilondu jadi bapa i tengah jabu. Megati la kami ncidahken tempasndu, subuk i bas pengerana ras perbahanen. Pengerana si arusna mpegegei pusuh, megati erbahan kalak ngelabuh. Perbahanen kami si arusna jadi usihen, megati jadi batu antuken. Selaku imam, megati kami la ngasup mabai jabu kami guna rembak ras Kam. Tuhan, alemi dingen pegegehi min kami. I bas kita tole ngejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 353, siendeken bait 1 ras 3, O Tuhan si Melias. O Tuhan si melias, begikenlah min pertotonku, Tuhan, ula tundaken aku, bengketilah geluhku. Aloi aku, aloi gelah Tuhan si perkuah, begikenlah totonku. O Tuhan si melias, begikenlah min pertotonku, ola tundalken pemindonku, dengkehken min totonku. Aloi aku, aloi gelah Tuhan si perkuah, begikenlah totonku. Asa bancina radu ras kita tedis. Padan Dibata si pegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana, tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si igejapna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata. Nina Dibata bagi isuratken i bas Jesaya 44 ayat 22 ras Kejadin 17 ayat 7. Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut. Janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu ras jadi Dibata si nursurndu. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 402, siendeken bait 1 ras 3, Perban Kekelengenndu. Asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenNdu, jadikenNdu geluhku meherga ras erguna, desken batu permata. Asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Man bandu perpulungen, banci kam kundul. Gundari seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Heber 15 ayat 5 seh 8. Lanai kin ingetndu pengajaren si ikataken Dibata man bandu selaku anak-anakNa? O anakku, perdiatekenlah adi iajarken Tuhan kam, janah ola kitik ukurndu adi irawaina kam. Sabap iajarken Tuhan kalak si ikelengina, janah iligasna tep-tep kalak si alokenna jadi anakna. Gengkenlah kiniseran si reh man bandu. Alokenlah e bagi ajar i bas kalak bapa nari, sabap kiniseranndu e ncidahken maka ibahan Dibata kam bagi anak-anakNa. Lit kin sekalak anak si la ididik bapana? Adi la kam iajarken bagi anak-anak si deban, labo kam anak si sah, tapi anak haram. Seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kesempaten si mehuli berekenNdu man kami denga guna pulung i bas rumahNdu si badia, bage pe kami si ngikuti kebaktin enda rumah nari. Bapa, seh paksana kemahenNdu ngerana kerna kataNdu, Kam si ngajari, pengasupken, bage pe Kam ka si pepanken kataNdu man kami kerina. Tali teman kami si la banci bergabung ras kami, japa pe paksa genduari ula tadingkenNdu, ingetken gelah i bas minggu-minggu si reh enda, ia pe banci radu ras kami pulung tah pe bergabung lewat live streaming. Alemi salah kami, ngerana Kam enggo sikap kemahenNdu nurikenca, bage pe perpulungenNdu enggo sikap megikenca. Erkiteken Yesus reh kami ertoto. Amin. Masmur 128, e me merupaken teks khotbahta i bas minggu enda. E maka kari siogeken secara antiponal, kami perbapan tah pe si dilaki kerina, e me i bas ayat si ganjil, kam kari pernanden tah pe si diberu, kam kari ayat si genep. E maka sibenaken pasu-pasu Tuhan man isi jabu kita perbapan tah pe dilaki, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me uli latihna, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Anak-anakna bali tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mberai idahndu kinisangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Ah, sikerajangen Israel. Mejuah-juah man banta kerina. Salom man kam si rumah ngikuti kebaktin secara live streaming. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda e me Minggu Mamre. E me dalam rangka hari ulang tahun Mamre. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, tentuna sieteh maka Mamre alu moto e me erdiate erpemere. Mamre e me kap perbapan i tengah-tengah jabu kalak Karo. Mamre e me imam i tengah-tengah jabu kalak si erkiniteken. E maka, imam ertina perpanjangen tangan antara umat ras Dibata. E maka imam nge nai si nehken persembahen tutungen man Dibata, adi warga ntah pe umat nehken persembahen. Janah genduari kita, imamta si mbelin e me kap Tuhan Yesus. Sebab enggo ipersembahkenNa diriNa lako jadi tebusen man kerina manusia si perdosa. Jadi alu bage, keteladanen jabu, keteladanen anak istri, e me kap Mamre, ntah pe perbapan. Ia me keteladanen, ia me role model yang akan ditunjukkan si cidahkenna nandangi jabuna ras bage pe jelma si nterem. E maka pang Mamre ngataken motona erdiate erpemere. Jadi artinya dia memperhatikan keluargana, memperhatikan umat Tuhan, bage pe erdiate, mediate, nandangi dahin, bage pe nandangi keluarga, nandangi jabu. Kecuali adi la ia Mamre. Soal lit nge deba dahndu, enggo erjabu ia bas GBKP, tapi la jadi Mamre, jadi perbapan ngenca. Adi perbapan dahndu ia ihormati. Nakanna pe arus iukati. Melas. Bage pe ia harus sebagai utama i bas tengah-tengah jabu. E maka dahndu masin katana. E biasa perbapan. Adi Mamre la bage, terkadang dia juga ikut memperhatikan, terkadang juga dia harus diperhatikan. Terkadang ia juga harus memberikan motivasi, terkadang juga dia menerima motivasi. Ertina, adi Mamre, ia lebe, dia di depan, dia garis depan, menuntun jalan, mengarahkan jalan, menunjukkan jalan. Kuja kin atena jabu e, e gelarna Mamre. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, minggu enda Masmur 128, enda kuakap merupaken teks khotbahta. Masmur 128, e me adi bas bahasa Indonesia, salah sada Masmur ziarah. Lit 15 Masmur ziarah. Pasal 120 seh pasal 134. Janah sekalenda, 128 enda e me kap ziarah si pesiwahken. Jadi sitik ateku turiken kai kin enda Masmur ziarah. Ola kari siakap Masmur ziarah ku kuburen. Sebab lit pemikir jelma, "Ayo kita ziarah." Ke mana? Kuburen Bulang, bage. Aku baru denga mulih Juhar nari, ertina dahndu bunga berton-ton habis di Kabanjahe. Antri kalak nukur bunga. Engkai? Karena mau ziarah Kecamatan Juhar, kerina kerja tahun. Ue maka kuburen enggo bunga kerina. Melala-melala, ziarah kang nina, kalak Indonesia bage pe kalak Karo. Tapi ziarah menurut enda labo ku kuburen. Ziarah e me kap, kalak enda setiap tahun berkat ia ku tanah nari, lawes ia ku Jerusalem. E me ziarah. Ziarah dia adalah berangkat ke Jerusalem dalam rangka perayaan Paskah. Janari kin kutana, lawes ia ku Jerusalem. E maka dahndu lit bas kitab Lukas, umur 12 tahun Jesus, ziarah nandena ras bapana ras anak kutana ku Jerusalem, umur 12 tahun Jesus, tading Jesus i rumah pertoton. Ma, pernah sidah e singet e. Tading ia. Erkiteken kalak enda ban riahna akap nande bapana i kota Jerusalem ngerayaken Paskah, mana etehna ja anakna. Ia, lit ka kin bage lit. E ka maka lit ende-enden, "Anak ise nge si adahna ke," nina, ma lit bage. Enggo ngandung-ngandung ia, kuidah rusur. Dah, ja nge nande bapana nina, kepeken nandena enggo bonceng-bonceng kalak. Bapana ja, bas perjudin. Ende-enden Karo katangku. Lit kin bage, lit. Maka dahndu lit ka ende-enden bagenda. Perbapan e, Gudang Garam tena isapna. Teh susu tena inemenna. Ise tena ncari? Pernanden. E ka maka lit nina dahndu ende-enden ndai, "Adi la mulih, mulih min ateku," nina pernanden. "Adi mulih, melas kal takalku e," nina. Engkai maka bage? Seh kari rumah, "Mana Gudang Garam?" nina ka perbapan e. "Mana teh susu?" "Ih, sekali enda la laku binagangku, Pak. Sentabi kal, Pak." "E pe lako terkena," nina ka min perbapan e, perbapan katangku, ya. Langa di Mamre lo bage, lako ras la lako dahndu, latih kal kapndu ndai mak me, latih kapndu, e maka mari, ntah kualuni bitesndu e, nina, e Mamre. Jadi apai kita, kam perbapan kita Mamre enda, apai kita? Ma Mamre nge kita? Ma bage nande, ma Mamre nge kerina si ku gereja e? Ola kari rumah perbapan gereja Mamre. Lang me, rumah pe Mamre, gereja pe Mamre. Erdiate erpemere. La lit kaus kaki ngan sen. Nai dahndu arah Tiga Binanga, enggo kenca nggiling jong e. Apai utang kedenta mak nina. Iang si minem teh susu, utang kedenta nina. Iang rutang kede ah. Enggo diganai keli utang kedenta, Pak nina, ih, kam pe tempa la tehndu, nina ka ge. Perbapan. Maka dina, misalna pernah nene puluk ntah pelit dahndu, maka bas tengkuluk e pe sen kerina. Buniken terpaksa. Sebab Banci kari enggo bas pernanden e, enggo bagi nurung ku bubu muatsa, tedah, reh tante maka enggo ngalo. Bage ia, maka sekalenda Mamre luar biasa. Mamre erpemere, Mamre erdiate. Senina ras turang, pada waktu si e, i kota Jerusalem, lit rumah pertoton, Bait Allah. Jadi Bait Allah enda, lit 15 anak tanggana. 15 anak tangga mulai teruh nari seh ku datas. E maka, Masmur ziarah enda, 15 anak tangga ndai, 15 banna Masmur ziarah. Tangga pertama kai, tangga kedua kai. E maka, kerina Bani Korah bage pe penyanyi-penyanyi Jerusalem, dia menyanyi menyambut kedatangan para tamu-tamu, bage pe anak kuta si ndauh disambutnya, e maka rende ia i bas tangga Bait Allah ndai. Bait pertama, e me kap tangga pertama, endekenna e, tangga kedua, seh nge tangga 15. Jadi bage ia. E maka alu bage, enda pe memotivasi orang yang berziarah, bage pe kari mulih ziarah. E maka dahndu adi nindu kari Masmur 121, jenda enggo mulih ziarah. Enggo mbiar ia. E maka nina, "Janari nge reh penampatku," nina me bagena Masmur 121. "Oh, penampat si man bangku reh i Dibata-Dibata nari. Labo bas deleng-deleng." E maka la kam sakit matawari las, la kam sakit bulan terang, nina. E ziarah kerna kesehatan ras keberanian. Sekalenda, e me kerna ziarah kerna rumah tangga. Jabu. Biasa kalak pasu-pasu dahndu, ayat enda la banci lang iangkat megati. Nah, senina ras turang, mari dage sitelusuri kerna teks enda. E maka nina bagenda, temanta sendah, bapa si malang man Tuhan. Lit je kata malang. Malang enda labo gudang apel, lang malang lit ka gudang apel, mikin e, kota Malang. Sekalenda kata malang iterjemahken dari bahasa Indonesia e me kap takut. Bage, mbiar. Saja Indonesia pakena kata malang. Lebih tinggi nilaina kata malang e asangken mbiar. Sabap adi mbiar dahndu, melala man kebiarenken. Baik si idah, bage pe si la idah. E kata mbiar. Tapi adi kata malang, enda si man kebiarenken si la teridah. Dibata ma la idahndu, ma la siidah Dibata. Kai deba si la idah? Dibata la idah. Sada nari ugep me gine. E pe labo idah, tapi lit. E kakak de cerita kami daerah si Liturgos e, e kama persikapen bage ia. Nah, si la man bahasen, si man bahasenta sekalenda e me kap, kata malang ntah pe takut, kai kin nge enda malang ntah pe apa itu takut, e me kap ipakena i jenda nina e me kap perasaan hormat. Hormat, man ise? Man Tuhan. Si peduaken e me kap kata malang, e me kap kagum. Kagum ia melihat siapa? Ciptaan Tuhan. Kagum ia man si nciptaken si, e me ise? Tuhan. E maka si peteluken e me kap pasrah. Nina, pasrah enda, kuendesken kerina geluhku man bandu, o Tuhan. Pasrah. Bagi Jesus i bas kayu persilang nina, "O Bapa, kuendesken kesahku man bandu." E pasrah. Senina ras turang, nina ndai hormat. Apakah kita enda sebagai kalak Kristen, sebagai perbapan, enggo hormat kita man Tuhan? Adi hormat man Tuhan dahndu bagenda, kalak hormat nandangi pimpinenna dahndu dari hati yang mendalam. Dari hati, dari lubuk hati. Jadi kita man Dibata enda, e me kap, kita hormat man Dibata, erkiteken Ia me panglimanta. Dia me penguasa yang tertinggi, baik di sorga maupun di bumi, e maka alu bage hormat kita. Adi ise, panglima genduari, kerina mulai prajurit, seh ngaya jenderal, hormat kerina man ia, man panglima. Bicara gia lit wakilna, kepala staf Angkatan Darat, jenderal, tapi ia pe hormat man panglima. Erkiteken panglima me si tertinggi. Tapi panglima pe hormat ka nge man presiden. Ia yang tertinggi. Kita hormat kita man Dibata. Sebab engkai? Ia si erkuasai surga ras si doni. E maka dandu, adi kalak kin memang sungguh-sungguh dia hormat kepada yang dihormati, maka dia tunduk segala otoritas yang dilakukan oleh orang yang dia hormati. E ertina, saja lit deba i doni enda dandu, hormat tempa ia man panglima, tapi lakokenna si la mehuli ma bage. Contoh, genduari e. Ma hormat ngkapndu sanga ndai, Pak Sambuah ndai man Kapolri. Hormatlah orang dia yang tertinggi. Tapi banna si la mehuli, lit bage, lit. Kristen pe lit bage, lit. Hormat ia man Dibata, tapi la ia tunduk, la ia patuh, la ia pasrah, la ia kagum. E maka senina ras turang, temantena ngingetken maka nina, Bapa si malang man Tuhan, e maka kita hormat kepada Tuhan, pasrah kita man Tuhan, kagum kita kepada Tuhan. Ndak ada seperti Dia. La lit seri ras Ia. Em luar biasana Tuhan. Percaya kita atau tidak percaya, ateta je, kam si mentehsa. Adi aku percaya, aku kagum, aku pasrah kepada Tuhan, aku hormat kepada Tuhan. Adi kam ma, terserah kam man bandu. Adi ningku bage aku, bage kita. Tapi ma kita ka nge ngelakokenca. Si jelas nina ras turang enda. E maka alu bage, nina nde Masmur si pertama bagenda, lit pakena kata sangap. Adi bahasa Indonesia pakena berbahagia. Sangap. Sangap kal kalak si malang man Tuhan. Ise kak ndu la merincuh sangap? Ya, bahasa Karo e, mungkin anak-anak te kurang paham dia ini ya, ini artinya berbahagia. Bahasa Karo pakena sangap. Sangap mupus anak dilaki ras diberu, sangap ncari, sangap erlajang, sangap ku juma ku rumah. Cakap Karo. Artinya, sangap enda la ngenca meriah, adi berbahagia ma meriah ngenca. Tapi kata sangap la terjeng meriah ngenca. Berhasil. Iya. Adi berbahagia, berbahagialah kau berumah tangga nina, nina ise berbahagia rumah tangga. Nina ise ya. Langa ne berumah tangga dahndu, banci denga kita melaun medak, ence berumah tangga melaun medak merora-ora ndeharanta. Ngali bage. Lalu gua begini aku pikir, aku dikutuh di bagenda, nina ka ge. Saja memang maka kataken berbahagia, waktu kita pasu-pasuan ndai, waktu kerja dade, berbahagia kin. Nina ise lang ya, ape ka dukari ndeken ka mbaba kampil. Weh, semangat ia, jege rende ka si dilaki, cokong-cokong kalimbubu anak beru sembuyak. Melala min kari cokong ene, gelah deri kita gawah-gawah, naka. Bage ia e kap berbahagia. Tapi adi dipake kata sangap, kam sangap mupus anak dilaki, sangap kam encariken kebutuhan hidupndu, sangap kam nekolahken anak, sangap kam. Pokokna kerina kalak Karo, adi lit hubungenna dengan sukacita, pasti pakena kata sangap. Bage, e maka gelar kalak Karo pe melala sangap, aminna gia mungkin mon-mon murde ia ma bage. Gelar e ngenca, e maka, gua maka ko bage, gelarmu sangap, gua ko maka murde kal ningen. Untuk apa sebuah nama? Nina ka. Payo ka. Ebet ge adi untuk apa sebuah nama nina. Kalau kau tidak percaya, tanya pada rumput yang bergoyang nina. Kai tentu jawabenna. Labo sungkun man Dibata nina, pada rumput yang bergoyang nina. Rumput dah sungkun gia bergoyang-goyang je lalap. Bage kam nina, kalak si erban syair, mikin. Nah, e maka nina ndai, kalak si sangap ras bage pe, adi malang man Dibata, malang man Tuhan, sangap kam. Ih, sedapna kalo tanggung sangap e, bage ia. Lo lit tabehen sangap enda ngenca. Nah, e maka, kuga maka banci kam sangap? Tapi jawapenna katakenna. Nina si pertama lebe, nggeluh ia ngikutken kerina perentahna. E nomor sada. Adi sangap atendu, o Mamre-Mamre kerina, nggeluhlah kam ngikutken kerina si perentahken Dibata. Sebab kata en pakena huruf besar. Jadi si pertama lebe, adi sangap atendu, ikutken kerina si perentahken Dibata. Pasti kam sangap. Enda lang, sanga gereja ngenca ngikutken pedah Dibata. Haleluya, haleluya nina. Ndarat gereja, alelupa, alelupa nina. Ma bage. Adi Ambon ale nina ma aku. Bage. Sanga gereja, kata Dibata. Adi darat lanai. Adi kin istilah kalak kita Toba, adi bas gereja rohani, adi darat enggo rohana nina. Ate-atena. Lit kin bage perbapan? Lit. Suka-sukamulah nina. Lit ka ende-enden, suka-sukamu Tuhan nina. Enggo suka kita ngendekenta, suka-sukamu Tuhan. Tapi suka-sukandu nge atendu rusur. Bage, ngerende ngenca suka-sukamu Tuhan, tapi pengelakukenndu suka-sukandu. Adi bage kita, ma bertobat nari nge sejam te. Jera kita, nggo dung. Bertobatlah. Bage. Si peduaken kai nina, si peduaken nina, kalak si atena sangap, ipanna ulihna latih, sangap ia nggeluh. Ipanna ulihna latih. Adi judi online kam, ulih ise latih panndu e? Hah? E maka enggo merawa gundari presiden, judi online, ise pengelolana? Kalak Medan. Kalak Medan pengelolana, nungri kepe, em kalak Medan enda. Kai pe banci judikenna. Si ngerina bage dan lewat motor, adi kutah ma motor nina. Piga teko banna ndai nina. Enem, taruhi koh. Adi kuakap empat nina. Enem, empat, enem, empat, taruh. Kai pe banci judikenna. Encege buat nakan-nakan colok, piga isina koh. Nina. Piga isi nakan e. E pe banci. Em kalak Medan. Mamana pe judikenna. Adi dayakenna mamana, ma judikenna ngai. Oh, borohkenna mamana kerina ku jo. Harta-harta mamana pe borohkenna. Jago ia. Nina de jenda, kalak si atena sangap, ulihna latih panna. Ma lit ende-enden Meggy Z, biarpun cabe dan garam, nina ndai tu. Biarpun cabe dan garam, nina. Meriah kapna, sangap ia. Biarpun kita tidur berlalaskan tikar atau berlalaskan koran, tidur di gubuk bambu, adi kita ras senang siakap, malem kal ateta nina. Enda lang. Langa kin aturna pake kasur, erkasur tena. Gua muanca, ulih kalak latihna telenina bage. Adi erjudi kam e ulih kalak latih, menang pe kam. Lit ka deba pembantuna pe la ka gajina. Lit ka deba si ngemauna pe la ka gajina. Pagi, pagi, pagi. Kalak ka enggo latih ka deba dahin. Ola panndu ulih kalak latih, panndulah ulihndu latih. Adi bage kam nina ndai kata Dibata, sangap ia. Si peteluken, nina bagenda, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Ndehara, berarti enda dahndu si kataken e dilaki kap e, perbapan. Ndeharana bagi anggur si meramis buahna. Engkai maka pake Dibata anggur? Kenapa Allah pake itu? Kenapa Mazmur pakena si e? Anggur, e me pertama kal si idah bangsa Israel waktu ia masuk ku taneh perpadanen. Ma bage waktu Josua suruhna mata-mata ku jah, tekena nincu ba kata taneh Kanaan ndai, nina Josua. Ngepar ia Lau Jordan, e maka mulih ia, lit dua kalak, salah sada gelarna Kaleb, nina bagenda, "Ih, dahndu, kalak ah ndai memang jelmana galang-galang, anggurna pe mejile," nina. Reh nina ka si deban, "Ih, lo kita ngasup, oh, apa, kai, Josua, kalak ah ndai jago kina erperang." Tapi Kaleb nina, "Dibata ras kita." Anggur ndai pertama nina, meramis kal buahna. Lima kalak kita mersansa sada naganen nina, sada tandan. Lit kin bage? Lit. Adi Israel ada luban 100 kilo buahna sada tandan anggur e. Aku enggo kuidah bage ia. 100 kilo, 50 kilo. E maka anggur enda Tuhan Yesus pe pertama erban mujizat lau jadi anggur. Bangsa Israel pertama ngidah sinuan-sinuan i taneh Kanaan, taneh perpadanen, anggur. Si peduaken, hidup orang Jahudi tidak bisa tanpa anggur. E ia. E maka katakenna i jenda, ndeharandu bali ras anggur si meramis buahna. Jadi kam ndehara-ndehara e, harus kam berpikir bahwa bagenda, adi perbapan e, anak-anak e hidup tanpa aku tidak bisa. Bage kin ia, ma bage kapndu. Banci kita perbapan, adi enggo kita erjabu katangku. Nggeluh kita la diate pernanden e. Kuakap la tuhu, la tuhu e. Masak, masak sendiri, tidur, tidur sendiri nina. Ma bage, adi lanai je pernanden e, memang tang-tang nai meriah. Aku ban gundari enggo dua anak-anak i Medan dah, mon-mon, enggo ka aku 2 minggu, mon-mon enggo 2 minggu lanai ka aku ngasup. Moilah kam Nora ningku ka, bage. La kin tuhu. E maka alu bage, pernanden e, ndehara e, dia sadar bahwa hidup tanpa dia tidak ada artinya. Nggeluh la je pernanden e seh serana, perbapan, mesera kal e. Gloria kapndu, gampang-gampang saja, la pe ku je banci aku nggeluh nina. Omong kosong e. Omong kosong, la tuhu. E kap maka dahndu lit deba jelma e langa erjabu dahndu. Asa kai pe sene keri, tempa pultak kantung e. Tapi ku kenca erjabu, luar biasa. Aku contohna aku saja. Langa ne aku erjabu, aku ne kuliah i Makassar, tiap bulan banci kualoken ketika aku ngajar ne i bas gereja HKBP, berekenna rusur 11.000 man bangku tiap bulan. Galang e. Tangtangna aku erdahin jadi pandita pe 11.000 nca gajingku. Enda kapndu kuliah, uang kuliah beasiswa, uang makan beasiswa, kerina galari. Tapi la jadi kai pe sen ndai, e langa erjabu. Tapi enggo erjabu, 11.000 ngenca bereken moderamen, tapi la keri. Gua kapndu ia. Ma lit nge rejeki ndehara ndai. Lit je rejekina, rejeki enggo erjabu ne lit. E maka alu bage dage, kuga dage adi perbapan kin nggeluh ngikutken kerina perentah Tuhan, maka ndehara e pe bagi anggur si meramis buahna, tetap hidupnya itu berarti dalam rumah tangga. Lit gunana, lit nanamna ndehara i bas rumah tangga e. E kap maka adi pertua diaken dilaki, Nora ban gelarna ndeharana. Pandita Nora, nur, cahaya, terang, menyerangi, menyinari, nur. Niora. Gelar artina ndehara e dahndu, menyinari, menerangi, bercahaya dia. Bage ia. E kap maka dahndu perbapan, lanai kenca lit pernandenna dahndu piga bulan denga. Aku erjabu nang teko enak, ne man anakna. La kin banci la lit je, lit kang perbapan e ngasup ma lit. Lit, aku ne bapangku, lit ne bapangku dahndu. Arah Surbakti, kuakap kata si tandai, orang tua Raden Brahmana, Jakarta Pusat, pertua Raden a. Ia 38 tahun tadingken nande ndai, seh ngayak mate, la ia jabu-jabu. Lit ka kin bage setianna. Tapi mayoritas labo tuhu. Bage. E maka dahndu kai erkiteken ada cahaya. Di rumah tangga itu lit terang. E maka man banta Mamre, man banta perbapan, pernanden e, ndehara e, dia bercahaya di rumah tangga itu. Terang dia berumah tangga itu. Kam pe pernanden, harus kam bercahaya, harus kam menjadi terang, harus kam menerangi i tengah-tengah jabu e. Gelah perbapan e pe dahndu. Latih pe, la kapna latih, adi pernanden e senyum kam rusur ngalo-ngalosa. Enda lang, lenga buka pe pintu, gua maka melaun mulih. Ih. Lit, lit bage, lit. Kenapa lama pulang? Cegeda du sitik bage la kenca berhasil. Memang otakmu kosong, nina ka. Lit ka bage pang pernanden e. Otakmu kosong, nina. Itulah maka dompetku pun kosong, nina ka perbapan mikin e. Perban otakku kosong, dompetku pun kosong. Nina ka perbapan. Enggo saling membela. Lang dahndu sedapna kandu ndai, ndai kap ras tongging ah ndai. Enggo kugule kap ras tongging, kutimai kam rumah, man kita, ih, sedap kal e. Enda lang habis tempat ngelalap. Bangku tempel pelene lit. Perbapan e katangku. Habis tempat nina rusur. La bage kita ya. E maka si peteluken, nina bagenda, anak-anakna bali ras tunah batang saitun. Katana pakena je saitun. Tapi pakena lit je tunas. Engkai maka e tunas saitun? Apai kam si pernah ku Jerusalem, lit batang saitun bas samping gereja pencobaan, gereja Bukit Zaitun, tuana sangken Jesus. E maka tunasna ndai kepeken, menurut ia, buah tunas itu jauh lebih baik menjadi bibit daripada buah utama. Iya. Jadi buah tunas e, si mejilaina. Adi jadi bibit tendu buah tunas daramina rusur. Engkai? Erkiteken dia sudah keluar daripada pohon yang begitu tua. Jadi ertina bahwa adi perbapan nggeluh ngikutken kerina perentahna, anak-anak e menjadi generasi yang baik. Ma totonta ma lebih baik nge anakta sang kita. Apai kak ndulik perbapan, nakku, olo ko pagi bulun saku, mo tulah ko sang aku, ya nina, ko lo lit bage. Kam gia pernah nden, pernah bage totoken anak, nakku, olo ko bulun sa bapamu ah, ya mo tulah ko sa bapamu ah, ko lo lit. Adi banci nakku, beluhen kam asang bapandu ah, nge bage teta. Bage ia. Adi beluhen kang bapana sa anakna la kap berhasil e. La kap tunas zaitun e. Kepeken nina, adi bapa e erkemalangen man Tuhan, nggeluh ngikutken perentah Tuhan, ndandena bagi anggur, dia bercahaya, anak-anakna generasi yang baik akan jauh lebih hebat daripada bapana. Iya. Jokowi pe ne bapana tukang, mo bage? Ia pe tukang. Banci jadi presiden, tapi jadi presiden ada ndu labo kerina. Si penting, anak-anaknya itu akan berkualitas, iya. Jauh lebih hebat. Maka dan aku rusur maba rombongan ku Jerusalem, nande-nande ngandung ia ja. Engkai maka ngandung biningku? Malem kal ateku pendeta, anak-anakku kerina mbiayai aku nina. Bage pe tangas kulaloh ndai lit geriten bengket i Juhar. Kami suruhna maba kebaktian, lima anakna, limana enggo berhasil. Enggo ne peberkatna nandena ku Jerusalem, e maka sada arihna guna ban geriten bapa ras nande nina, banna pulung ia kerina ras kempu-kempuna kin. Alangkah kak ndu malemna ate, berena man anak kutana. Meriah kal kap anak kutana, aminna gia mungkin sederhana, tapi e maka totonta nina ndai, adi kalak bage, adi kalak malang, maka anak-anakna pe akan menjadi generasi yang baik. Kalak Jahudi enda pakena ayat ini, bahwa anak-anak itu harus menjadi anak-anak yang hebat. E maka nina lit lima kalak Jahudi terapkenna man anak-anak. Sada lebe, kamu harus percaya kepada Yahweh, Tuhan, harga mati. Dua, kelengi nande bapandu, hormati ayah ibumu. E me hukum si pelimaken. Telu, belajar dengan baik, berilmu, berteknologi. Empat, e me kap, harus kamu berpolitik. Lima, harus kamu jadi pebisnis. Ma payo kap ndue. Doni enda genduari politik ise si hebatna? Jahudi. Kerina kuasaina doni enda, aminna gia ning kalak Indonesia enda, ini itu nih, lang Arab genduari enggo lima kuasaina. Termasuk Arab Saudi, ingan kalak naik haji, e pe enggo tunduk kepada Israel. Kalak ah pe enggo banci gulana pake enda, enggo banci diberu nyetir, banci enggo nonton bola, enggo banci pake bikini. Pengaruh Israel ndai. Politik. Bisnis, jaten dula bisnisna kerina. Adi jemakndu handphone, bisnisna. Jemakndu laptop, bisnisna. Belanja kam ku Carrefour, bisnisna. Minum kam Starbucks, bisnisna. Minum kam ku man roti kam ku McD, bisnisna. Kerina kalak Jahudi. Lima, tapi nomor sada Dibata. Dua, kelengi nande bapandu. Em anak-anak yang punya potensi, generasi yang handal, yang luar biasa. Karena apa? Karena bapana ngikutken kerina perentah Tuhan. Nandena jadi terang, bersinar, bercahaya. Anak-anakna pe luar biasa. Kam GBKP Cengkareng, bage tundu anak-anakta kerina. Bagelah. Jadi, rebih dahndu lit jambor segara lembu ya, jagur segara lembu. Enda pe nak juhar si nukur si. Bengket. Janari sumbangen ningku Belanda nari, Amerika nari to. Jah kin anak-anakna. Rehin enggo jo. Kai pe jenda, lanai kap na mesera. Kuakap bicara kita pe bage pagi, anak-anak te enggo hebat. Kerina Permata Cengkareng luar biasa. Di luar negeri, bage dalam negeri, punya potensi, i kai pe la siakap mesera. Ma bage? Ma bage totonta? Totoken ya, gelah alu bage. Terutama kam si nguda, langa di kami si nggo metua enda dan anak kami nggo merjabu enda rata-rata. Lanai bo kai pe mikir ne. Ma bage kita si nggo Saitun enda maksudku. Si nguda kam, harus anak-anakndu bagi tunas batang zaitun. E maka lanjutkenna nina, bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man bana. Ulihina. E maka ilanjutkenna nina bagenda, Tuhan kap si masu-masu kam, e me i Sion nari. Jadi rupanya orang Yahudi mengakui berkat itu mengalir dari Sion. E kap maka dahndu Hermon pe, bage dohna kapndu ku Sion, Gunung Hermon, ku Sion, sabap Hermon enggo deher ia ku Libanon. Tapi embun Gunung Hermon terus terbang ke Bukit Sion. La kin kandu hebat e. Pasu-pasu Dibata datang dari Hermon supaya Bukit Sion terus punya air, punya udara yang segar. Nina i je, mengalir embun itu ke Bukit Sion. Sebab Sion itulah kehadiran Tuhan pada zamannya. Saja gundari Bukit Sion ndai enggo Al-Aqsa je, ma bage? E maka enggo tembok rata penari nge teroh. Tapi si jelas nina ras turang, dari mana pun Tuhan bisa kirim berkat, bage ia. Kalau Tuhan itu mau mengirim berkat, dari mana pun datang. Janari pe reh. Aku ma enggo pensiun. Aku kuban istilahna simatupang. Kai kepanjangenna? Siang malam tunggu panggilan. Panggilndu ku jenda, dung kari kebaktian, baba Saitun nindu, panggilan ka be, mekin ne. Ndai pe pagi buat berkat ndai ku jenda, ertelepon ka. Panditana kai, pagi kam mesti baba Saitun kami ya jam 5 ya, nina. Engkai, pandita kami ngeliturgiken pagi ya, nina. Ma nggo lit bahanna, ih, kari pe baba Saitun aku Cengkareng ningku, enggo mantap, nina. Bage ka gelarna simatupang e. Siang malam tunggu panggilan. Lela lah panggilan e, bage ia. Kai kebiarenndu? Kai kebiarenndu ya? Engkai maka bage? Percaya kepada Tuhan. Berkat itu dari mana pun datang. Kujuhar kami ras Nora. Mis katakenna, "Pandita, kujuhar kam. Tiketndu kami nggalarisa," nina. Kai kandu bage ya? Kami nggalarisa, nina. La ko kuteh kandu, pagi pe banci kang katakenndu. "Oh, pandita kai, ntah lit kam jian aja. Kujah kita er kai?" "Ia tenang aja kam, ongkos enggo aman," nina. Ma nggo lit kang bage banci. Bisa saja. Aku ku Israel, la pernah nggalar. Galari kang aku. Siendu ke si pertama nai, reh nina bagenda, dilona aku. "Pendeta, apa? Belum pernah ke Jerusalem?" "Belum." "Oh, kalau begitu ke Jerusalem kita ya, setengah kami nggalarisa." Nina. "Oke." Kutaken man Nora, "Aku ku Jerusalem ya Nora, aku saja ngeja setengah galari kalak." "Oke." 2 minggu berikutna, panditana kai, "Kam enggo lanai pada nggalar, Nora suruh ku Jerusalem, setengah galari ya," nina. Oe? Enggo sedapna mikin ni. Maka tendu ka, nandangi berkat, panditana kai, "Nora pe la nggalar," nina kai. Enggo banci ka dula sedap. Njege seja galari ka kita. Maba kebaktian kam galari ka. Tehna kita pandita. Jadi maksudku, cara Tuhan. Mungkin cara-cara Tuhan enda lain ka man bandu, ma bage ia. Sebab aku arah ka ngenca, aku la erjuma, la erdahin. Kam erjuma, erdahin, erbinaga. Cara Tuhan itulah. Anak-anakku, percaya ya kepada Tuhan ya. Jangan takut. Aku pun dulu jual daun ubinya Kampung Lalang itu. Jual daun ubinya dulu. Bapangku la mesera. Lanai tersekolahkenca aku, tukur lereng. Erlereng aku ku pajak. Berangkat jam 4 pagi, bawa daun ubi, bawa daun kai. daun pepaya, jual di pasar itu. Baru setelah itu berangkat sekolah ke Binjai. Bage nai. Susah. Tapi Tuhan itu memberkati. Kenapa? Karena kita ini dikatakan tadi seperti tunas pohon zaitun. Kam anak-anak kami harus seperti itu ya. Jangan takut. E maka selanjutna nina, katakenna bagenda, cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu, ih, ngeri kal kepe. La kempu ngenca, lang ada idahndu kempundu nina, tapi kempu-kempundu. E kap gelarna adi kalak Karo kidahndu enggo rente rentah nina ndai mungkin e. Ente nina lebe. Ente dahi nini ntah nina. Njege ntah, ntah niniku ntah lang nina e kabe. Enggo empat generasi ya, aku nandengku rente denga, 11 entena. Bage. Jadi, em kepe senina ras turang. E maka man kita Mamre i bas wari enda, mari dage, kai nina Mazmur 128, e me kap ziarah si pesiwahken kerna keluarga gelah kita sangap. Terus iakhiri alu nina ndai, adi sangap kam, cawir kam metua. Aku enggo cawir metua, dua anakku enggo erjabu mungkin e. Enggo cawir metua di kalak Karo. Perjuangan. Jadi senina ras turang, e kuakap maka man banta kerina, baik kam si rumah, bage pe kita si gereja enda, marilah. Ras-ras kita rusur, sitopang-topangen, bage pe kita enda kalak si malang man Tuhan, kalak si erkemalangen man Tuhan. E maka nina ndai bas ogenta, begikenlah ajar nande bapandu. O anakku, kuajarken kam, nina ndai Heber, labo perbaten ku nembeh, tapi e kerina si rehna i bas Tuhan. Mon ajaren Tuhan e dahndu, mesui ka siakap. E maka nina nai guruku bagenda, nina apa? Kalau kau nanti dicambuk pakai lidi satu, dekati dia, nina. Ma bage, adi purih cambukna kita, erdohna kita ersuina. Nderengit kena cambuk ndai. Tapi si deheri ia, e lanai mesui, ujungna ngenca mepek kita, ape ka si dakep ia si mepek kita e, lanai terpekpekna. Em Dibata. Mon-mon ujung purih e kita kena. Mon-mon tengah. Mon-mon. Lang, e maka alu bage, adi ujung purih e kita kena, si deherilah ia, si dakeplah ia, si peluk dia, Tuhanta ndai, em tandana kita malang. E maka alu bage, pasu-pasuna kita. Bage, e maka senina ras turang, terpuji gelar Tuhan, selamat ulang tahun Mamre, sehat-sehat kam kerina mejuah-juah Mamre kami, erdiatelah kam, ras erpemerelah kam, gelah ola kam medate. Bage me, banci medate, ise erbanca medate, nande-nande banci mana medate perbapan e. Adi erdiate kam erpemere, lo kam medate. Pasti kam sikap kerina ban pernanden, sikap anak-anakta, sikap perpulungenta, terpuji gelar Dibata. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begi kami pasu-pasu, gelah kerina kami banci ngejapken kuga kin keleng ateNdu. Sehat mejuah-juah kami, Bapa, sangap kami kerina, bagi kai padankenNdu man kami, ndehara kami pe bali ras batang anggur si meramis buahna. Anak-anak kami bagi tunas batang saitun. Bagem sura-sura kami kerina, Bapa, jari kami Mamre dalam rangka ulang tahun kami enda. Teken Yesus reh kami ertoto. Amin. Mari dage senina ras turang, ras kita tedis, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa i doni enda ninta dage, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar nami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, pakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, nanaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Gundari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. E maka, sangana kita ersikap persembahen pengataken bujurta, nina Dibata i bas Roma 11, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si kusehken man bandu, man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 302. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, idoni si dem alu kekuluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Ras kita ertoto, pertoton persembahen, bage pe ras pertoton sapat. Kesempaten si pemena ibereken kami man banta secara pribadi, ertoto kita kerna hal-hal si terjadi bas tengah-tengah geluhta, bage pe jabunta ras perpulungenta. Mari sibenaken. Bapa si ni Surga, tek kami Bapa, enggo begindu pingko-pingko kami sada persada, kerna pribadi diri kami ras bage pe jabu kami ras keluarga kami. O Bapa, alu dem meteruk rukur, sehkenndulah sura-sura kami asa si ngasup kami ngalokenca. E maka terusken kami, sapat kami Bapa, alemi salah kami. Totoken kami persembahen pengataken bujur kami pe pasu-pasundu. Gelah alu bage Bapa banci pe isehken kami lewat sektor kami masing-masing, tah pe itransfer kami lewat rekening runggun. Persembahen enda rehna i bas Kam, e maka sada bagin iulihken kami ka man Tuhan arah persembahen kami. Toto kami pe kerna usaha ras jabu kami, erdahin-dahin kami, pasu-pasundu, tambahi rejeki ras kesangapen kami. Totoken kami pe, Bapa, kebaktian anak kami via Zoom. Pasu-pasu anak KAKR kami pe, baik guru-guruna si ngajari. Gelah alu bage anak kami pe bertumbuh dalam iman, bertumbuh dewasa dalam tanggung jawab, erkemalangen man Tuhan, bage pe megiken ajar nande ras bapa. Totoken kami pe, Bapa, kerna persembahen persepuluhen kami, persembahen pengataken bujur kami, persembahen janji iman kami, persembahen kerja rani kami. Pasu-pasundu kerina. Gelah alu bage, Bapa, banci arah enda pe menopang pelayanen kesaksian ras persekutuan GBKP Runggun Cengkareng. Bage pe perpulungen jabu-jabu ras PA-PA kategorial pe endesken kami, baik penyimpul, tuan rumah, moderator, kerina pasu-pasu. Bage pe Bapa ertoto kami kerna pemulihen kesehaten, si bage pe irawat i rumah. Kekelengen kami Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras Bapa Rivel Ginting, Pertua Emeritus Bapa Gita Sebayang, Diaken Emeritus Nande Basaria Ginting, Beru Tarigan, ras Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, e me kesehaten mata. Kerina kekelengen kami enda Bapa, Kam si mereken kesehaten si sempurna arah tambar dokter perawat bage pe si ngarak-ngarak. Totoken kami pe kerna Konven Pendeta Wilayah 5, irencanaken i Kota Padang mulai 22 seh 24 Agustus. E maka ilanjutken ku Pembinaan Pendeta Klasis Jakarta Banten tanggal 24 seh 25 Agustus. Enda pe endesken kami perdalanen pendeta kami, Pendeta Asnila Beru Tarigan si ngikuti konven, janah sehat ia mejuah-juah, bage pe pagi mulih lit i bas keadaan mejuah-juah. Selama itadingkenna be perpulungenndu, kai pe la lit masalah si urusen kependetaan. Janah pertua diaken BPMR pe ngasup ndahikenca kerina. Bage pe katekisasi reguler tep-tep Sabtu ras Minggu, pasu-pasu si ngajari, bage pe si erlajar. Toto kami pe, Bapa, kerna perpulungenndu si tambahi Kam usia perjabunna, bage pe usia pribadi lepas pribadi dalam nama Yesus. Kam dagena si mereken keriahen kemalemen ate, baik man pribadi bas pertambahan usia, bage pe perjabun harmonis hubungen suami istri, orang tua ras anak. Membangun keluarga, e me keluarga si erkemalangen man Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi gelun perpulungenndu, ras bage pe kerina anak-anak kami, Permata, KAKR, pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenndu. Usahana, anak-anakna, si sekolah ras si kuliah. Hindari anak-anak Permata kami ras anak-anak KAKR kami pergaulan bebas ras obat-obat terlarang. Bage pe jadiken ia jadi rudang-rudang i tengah-tengah keluarga kami ras i tengah-tengah gerejandu. Rikut ras guru-guruna pe pasu-pasu. Totoken kami pe pandita ras pertua diaken Nora Naras emeritus kami kerina. Kam si masu-masusa. Dahikenna dahin enda alu tutus ras mulia Kam. Baik BPMR kami bage pe pertua diaken kami ras Nora Narasna ras pandita kami. Bage pe pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, pelayan KAKR, tim multimedia, organis, song leader, tim inventaris, tim verifikasi. Kerina endesken kami ku bas tanNdu. O Bapa, ertoto kami pe, kami si ngikuti ibadah i rumah nari tetap kami semangat. Kuga kin arusna kami ngikuti ibadah pe ikuti kami. Minggu si reh pe pasu-pasu Kam kami kerina. Si nehken kataNdu si ertugas, liturgos, organis, song leader, bage pe multimedia. PerpulungenNdu pe tambah pulung, sue ras aturen si enggo berlaku i tengah-tengah runggun kami, e me kap piga-piga sektor. Kerina kami ikut muat bagin. Ertoto kami nandangi masyarakat sekitar kami pe pasu-pasu, gelah kerina ia ikut ermeriah ukur kehadiren gerejaNdu i jenda. Bage pe bangsa ras negara kami, si mbaru denga irayaken kami 77 tahun Indonesia merdeka. Kami tetap tangguh, kuat, semangat guna membangun masa depan yang lebih baik. Negara yang disegani, bage pe negara berkembang maju, rakyat pe maju, enda me harapen kami. Tuhan, ertoto kami pe i bas kesempaten enda, karena kebaktian kami i bas wari enda si ngelai kerina pasu-pasuNdu. Gelah alu bage Bapa, arah kai si lakoken kami sendah, tama pujin man gelarNdu si badia. Mulih kami kari Bapa temani, hindari kami bas kecerobohen kami, bage pe kecerobohen kalak si deban. Gelah mejuah-juah kami, seh kari ngai berngi, la lit kai pe masalah. Tentuna Bapa, kegiatan kami bas wari enda pe Dibata si masu-masu. Terpuji Kam, alemi salah kami. Teken Yesus, reh kami ertoto. Amin. Mari radu ras kita tedis, bengket kita ku perpadanen man Dibatanta. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam, guna mabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Erpadan kami, Tuhan, ate kami ertanggung jawab jadi bapa ras jadi imam i tengah jabu. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab terbelinen, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, makeken diri kami guna maba kiniulinNdu i doni enda. Kami pe erpadan, Tuhan, ngergaken ras nampati Mamre, gelah ngasup nehken si ngena ate Dibata. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari dage radu ras kita rende, kita mendendenta nomor 451, 1 ras 3. ras ukur si pagu, tetap iberekenNdu. Pasu-pasuNdu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasuNdu, metetap ukur kami, rende janah muji gelarNdu, segedang-gedang geluh. Pasu-pasuNdu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Ras kita ertoto bagi pertoton si ngajari Tuhan Yesus ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami jur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, gelah kam setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata. Guna mpegegehi kam ndalanken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata, dingen kupegegehi kam guna ncikep perpadanen e, ras bahanlah rikut si ngena ateku. Aku tetap ras kam seh kedungen jaman. Amin. Terpuji gelar Dibata, kebaktianta Minggu Mamre enda enggo erjalan alu mehuli. Mari sibuat waktunta saat teduh. Saat teduh, benaken. Amin. Perpulungen banci kam rundul. Untuk momo selanjutna, berikan kami man kam BPMR. La erngadi-ngadi, sikataken bujur man Tuhan Dibata, makana i bas Kebaktinta meriah ukurta i bas kita muji Tuhan, bage pe ndekehken Kata Dibata. Bujur ka pe man kam kerina kekelengen kami si i rumah, bage pe i gereja enda. I bas kesetiaanndu, i bas ngikuti ibadahta, baik secara onsite i gereja, bage pe secara virtual, secara live streaming i rumahta masing-masing. Bage ka pe bujur sikataken man penditanta, Pendita Andreas Brahmana, si enggo naburken firman ku tengah-tengahta. Bage pe pertua diaken Epesus ras Jerusalem, organis song leader, tim IT ras kita kerina si terlibat i bas kelancaran ibadah enda. Terpuji gelar Tuhan i bas pelayanenta bas wari si sekalenda. Bage ka pe jumpa ka kita pagi i bas tanggal 28 minggu si reh, i bas kebaktinta, si ngelayani kita emkap Pendeta Asnila Beru Tarigan, si hadir emkap sektor Roma ras Pilipi, bage pe pertua diaken Roma ras Pilipi. Senina turang, sekali nari isingetken kami, makana i bas tahun 2023 pagi, garis besar pelayanan gerejanta emkap jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. E makana bagi enggo isi-share bas jemaatta, maka lit nge enda si isi lewat Google Form kerna lembar minat pelayanan. Bage ka pe enggo isiapken formulir bagenda rupa. Enda pe bagi si banci si isi. Jadi lit dua cara, sada si isi lembar minat pelayanan si enggo ibagiken, bage pe banci si isi lewat Google Form. Enda pagi siserahken ku klasis, janah klasis nerahkensa ku moderamen. I bas kita nehken bage pe ngikuti kerna garis besar pelayanan tahun gereja tahun 2023. Nande bapa turang senina, pandemi langa berakhir. Mari tetap semangat kita i bas ngisi kegeluhenta, meriah ukurta, tetap semangat, ras Salom. Mari kita kundul lebe kerina, salam-salaman ke pandita. Kelengi kebenaren, pedauda si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenas. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, make kata Tuhan. Darami si mehuli, pedamin si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan, lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, make kata Tuhan. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, make kata Tuhan.